O sengsaro kwbangma borokni no love story tongo. Phiya o love story rok wngkha juda juda borokni thani juda juda patimung nukjago. Haifano asuk juda juda love story sajagui tongphano tabukni jorao jotoni slai nukjakukmani common love story wngkha time pass khlaijakmani kothoma. Tamni hinba tabukni jorao kwbang kokno sikla sikli tei cherai rokni yago mobile rok wngbaikha. O mobile phone manui kwbangma sikla sikli tei cherai rok nuglaio sinilaio abo haikeno hamjakma bemaro kwlukbaikha. Phiya kubui hamjakma tamo tei bahaike hamjakna nang abono khe wansuknani rwngliya haini bagwino tabukni jorao time pass hamjakma erui tongo. Phaiditini ang norokno omo haino khoroksa bukhukni kaisa kubui love story no sawui khwnarwnai. O bukhukni mung Oruna Deborma. Himdike kothoma no khalogui puilani simi paithak jora no khnaui nailayano. Puila sikango o bukhuk no o chalano Facebook tei SMS text khlaikya. Hake o bukhuk reply rwui tongkha. Saltham romui borok text khlailaikya. Phiya o bukhuk wansukjakya o chala bono propose khlainai hinai. Kubuino o chala o bukhuk no hamjago hinai propose khlaikya. Haibano o bukhuk afro o chala no hamjakya. Aboni bagui o bukhuk o chala no hamjakman glak hinai saka. Phiyaba o chala o bukhuk no belaike hamjago hinai sawimang tongkha tai belaike no o bukhuk no hamjak rinani bagui request khlaikya. Afroke o bukhuk wansukka o chala bono belaike no hamjak khana hinai. Tai o bukhuk hai hinai wansukka. Bo bini langmao kubui hamjaknai boroksi nango. Aboni bagui o bukhuk o chala no kubui hamjaknai hinai wansukgui accept khlaikya. Hake aba haikeno o bukhuk o chala bai hamjaklaikya. Aboni ulo o chala o bukhuk no malainani kokrika. Hake o bukhuk bo hamjak tongmani bagui malainani belaikeno khatungkha. Aboni bagui borok malailaikya nuglaikya. Afro o bukhukni bwkha belaikeno tongthoka. Haite haite kheno borokni hamjakma talsa talnei lai thangka. Afroke o bukhuk no o chala call rok khlailiya SMS rok khlailiya wngui thangka. O bukhuk call khlaike bo bini call rok no romliya. Hake o bukhuk wansukka bini chala alka bwrui manui bono pogui thangka hinai. Aboni bagui o bukhuk dukho wngui tongkha. Phiyaba bini chala haino hai o bukhuk no call tei SMS khlaina chengphika. Bo corona positive manjagui se o bukhuk no call khlaimanliya hinai saka. Hake o bukhuk bini kok no kubui hinai gosui nakha tai kok rok salainani haino hai chengphika. Aboni ulo haino hai o bukhuk no o chala malainani kok rwphika khumlung park o beraina hinai. Yang o bukhuk bo bini hamjakma chala bai malaina muchungui nogo tatal kok sawui haino hai malaina thangphika. Phiyaba o chala o bukhuk bai malai paikha hinkeno bono care rok khlaiya wngui thangphiro. Afurni simi haino hai o chala o bukhuk no agini hai call rok khlailiya SMS rok khlailiya wngui thangphika. Phiya o bukhuk call khlaika hinkhe call waiting mang mano. Hake o bukhuk sungo sabo bai asa kok rok salai tangai asa call rok waiting man hinai. O chala o bukhuk no saw ani baya brok bai samung nangai kok salayo. Abo haike mangno o bukhuk no biji phunugui tongkha. Aboni ulo salja o bukhuk no bini khoroksa baya kaisa screenshot photo send khlaikya. O screenshot photo wngkha bini chala tai alka bwrui bai hamjaklai kok rwlaimani SMS chatting. O screenshot no manui o bukhuk belaikeno kha khamjakha. Tamni hinkhe bono karui bini chala alka bwrui bai se hamjaklai tongo hinai saimanui. Afro o bukhuk tongui manliya o screenshot no phunugui o chala no sungkha. Nang alka bwrui tongtwtwi ano tamni time pass hamjak hinai. Phiyaba o chala o bukhuk no saka. Abo bini mobile nawui bini kiching se bini hamjakma bwrui bai text khlailayo hinai. Abo haike o bukhuk no swmai rok tangui sawui tongkha. Hake o bukhuk bo bwkha bai hamjagui tongmani bagui haino hai bo bini hamjakma chala no nakarui rikha. Phiyaba aboni ulo haino hai bini tai khoroksa baya o bukhuk no kaisa photo send khlaikya. O photo o bini hamjakma chala tai alka bwrui bai khlaiui gwnei photo nalaijak. Tai o bukhuk no photo send khlainai bini baya phai hini bo saka.
nini chala tabuk o beribai no hamsaklai tong phu hinui o kokno khnawi tai o photo no nugui o bukhuk ni mokol ni muktui kalaikha hake o bukhuk kapte tui o chala no sungkha o photo no phunugui aborke o chala bezal ungjagui kubui kokno no gosiwi saka o beri ani beri no hinui tai o bukhuk no hai hini bo saka angno no tai nangliya je agi nangkha tabuk tai angno no nangliya hinui o kokno khnawi o bukhuk aphuruke bini mokol ni muktui tei bo kalaikha aphurusi o bukhuk sawi mano asuk sal o chala bono time pass si hamjagui phaikya hinui The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tui ang Andrew Deborma oro kaisa kok ang sanamo sungo tabukni jora time pass hamjaknai mangse kobang haini bagi no tabukni jora o kaijige sikang hamjakma borok no phano belai khe poito khlai samung hamya rok no ta khlaidi tai sakni hamya mani rok no share tai khlaidi tai o kothumani bising tui tamo chala tamo buri jotono no ang sanani muchungo eba kok kcharna muchungo je thangnai borok nung bono thangnani redi je hamjagya borok bono jor khlai ta hamjag redi tamni hinba jor khlai ke boni kubai hamjak mano manya abni bagai nung sakno butua haike tektor ya wei ketalia prino sedi hake senung success ungnai hake norok tumung no tinine okothmano nangjagui tei chajagui tongkhanke norok like khlaidi tai share khlaidi tai bahai ingkha norok abo comment bo khlai sadi tai je ani channel lok tumung no kotal phai tongke norok ani channel no bo subscribe khlaina di ang bwskango omo haino videos nambai tongnai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।